Kemana lu, Bet, pagi-pagi? Beta mau pergi ke tempat karaoke, kakak. Tempat karaoke? Emang pagi-pagi udah buka? Bukan itu, kakak. Beta mau pergi ke beta punya saudara. Katanya sih ada lowongan kerja security tempat karaoke buat beta. Alhamdulillah dah. Bilangin sama saudara lu, lowongan security-nya banyak kagak? Ya sudah, nanti kakak ya. Jangan nanti, Bet, sekarang. Kalau sekarang beta belum. Iya. Makanya kalau beli apa-apa itu dicek dulu barangnya. Bagus apa kagak. Milih bini juga begitu. Jangan main bat aja. Be, Babe kok ngomongnya nyerempet-nyerempet gitu sih, Be? Lah, bener kan omongan gua? Coba dari dulu lu denger omongan gua. Lu kagak luntang-lantung kayak sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa lagi sih, Be? Ngomel kok kagak kelar-kelar. Anak lu tuh baru 2 hari motor udah rusak. Kan anak babe juga. Pegal gua sama dia. Be, Ndin jalan dulu ya. Gini hari baru jalan lu. Ndin baru bangun, Be. Semalam nonton bola. Nonton bola sih nonton bola. Urusan kerjaan jangan lo sepelein, Din. Iya, Be. Din, ingat. Lu tuh kepala keluarga. Mesti ngasih contoh yang bagus buat anak bini lu. Biar lo dihormatin, dihargain. Ngerti kagak lu? Ngerti, Be. Ya udah, ngapain lagi? Jalan sono. Kirain tapi belum kelar ngomongnya. Ibu agak cemas, Pak. Cemas kenapa? Pesanan rendang mulai sepi lagi. Ibu bingung. Ibu tenang aja. Menurut buku yang Bapak baca, hal seperti ini dalam bisnis lazim. Mungkin pasar sedang jenuh. Atau daya beli konsumen sedang menurun. Iya, tapi kalau begini terus, bisa-bisa usaha rendang ibu tutup. Bapak bantuin dong cari solusinya. Jangan biarin ibu mikir sendiri. Tenang, Bu. Bapak akan terus cari solusi biar bisnis rendang ibu sukses. Bohong. Mana? Ya, belum datang aja solusinya. Udah, Bapak mau berangkat. Takut telat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang Ijo, WAP. Bur, Cang Ijo, WAP. Bur, Cang Ijo, WAP. Bang. Mau beli kue apa, Pok? Bukan, mau beli bubur. Pinggir lo. Oke, Bu. Halo Pak Sofian, apa kabar? Baik. Bang Harun mau kemana? Mau ke rumah Babe, Pak Sofian. Wah, ada obyekan dari Babe. Ah, enggak. Masih penjajakan. Bisnis saya lagi sepi, Pak Sofian. Iya ya. Bisnis rendang istri saya juga begitu. Kenapa ya? Wah, kalau soal rendang, saya nggak tahu, Pak. Kenapa? Soalnya saya nggak pernah jualan rendang. Mari, Pak Sofian. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Babe. Apa kabar? Baik, sehat. Ngomong-ngomong ada apaan nih? Saya boleh duduk dulu nggak, Be? Boleh, masa kagak. Duduk, Run. Gini, Be. Babe masih nyari mobil second nggak? Masih. Saya siap nih, Be, bantu Babe. Nyariin mobil second dengan kondisi yang masih bagus dan harganya sesuai dengan budget Babe. Budget? Apaan tuh? Gua kagak ngerti. Budget, Be. Dana. Duit yang Babe punya untuk beli mobil. Gitu ya. Ya udah, lu cariin dah. Kalau harganya cocok, terus gua suka sama mobilnya, gua beli dah. Jadi Lu ngagetin aja lu jadinya. Mana lu, Bet, pagi-pagi? Beta mau pergi ke tempat karaoke kakak. Tempat karaoke. Emang pagi-pagi udah buka? Bukan itu kakak. Beta mau pergi ke beta punya saudara. Katanya sih ada lowongan kerja security tempat karaoke buat beta. Alhamdulillah dah. Bilangin sama saudara lu, lowongan security-nya banyak kagak? Ya sudah, nanti kakak ya. Jangan nanti, Bet, sekarang. Kalau sekarang beta belum sampai tempat karaoke kakak. Oh iya, iya. Bun Bun. Ya. Ai udah pulang dari rumah Babe. Udah, Terus gimana hasilnya? ceritanya ntar aja ya. Ai lagi pengen minum teh manis buatan Bun Bun dulu. Ojak, doain beta ya. Doain apaan? Biar beta diterima jadi security di tempat karaoke. Ya, kalau beta diterima di sana, mudah-mudahan Cen-Cen terima beta apa adanya kakak. Kalau Cen-Cen nunggu lo sampai dapat kerja dulu, berarti dia nggak terima lo apa adanya. Oh, harganya nggak bisa turun lagi ya Pak Jody? Oke kalau begitu, mungkin lain kali. Iya, terima kasih Pak Jody. Dapat Ai. Belum Bun Bun. Bun Bun pinjam HP-nya bentar, Ai. Mau ngapain? Mau nelpon Bu Nur. Loh, kenapa nggak pakai HP Bun Bun? Ai kan mau nelfon. HP Bun Bun lagi nggak ada pulsanya. Assalamualaikum Bu Nur. Hari ini ada pesanan rendang nggak Bu Nur? Oh, belum ada. Iya, kemarin Bu Nur bilang saya ingat. Makasih Bu Nur. Iya. Belum ada lagi orderannya. Tadi pagi, Ai ketemu sama Pak Sofian. Dia bilang, bisnis rendangnya juga lagi sepi. Iya, Bu Nur juga bilang gitu. Bapak mau dibantu masaknya? Nggak usah atuh Tis, cuman bikin sayur sama ikan goreng mah Bapak juga bisa sendiri. Ya udah tuh Pak, Tis ngojek dulu ya. Bapak juga mau langsung masak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berangkat. Saya bisa lihat hari ini nggak mobilnya, Mas? Alhamdulillah. Kalau gitu, saya boleh minta alamat lengkapnya nggak, Mas? Jalan Merpati, nomor 89, terus RT 1, RW 11, Kelurahan. Halo? Halo?